بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأهل بيته وذريته من بين الشهداء وإلى فضيلة الإمام الغزالي رحمه الله رحمة واسعة. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف الإمام الغزالي في كتابه أيها الولد. قال: وروي أن جنيدا قدس الله روحه العزيز. وروي bân èriwayataghi, وروي bân èriwayataghi أن جنيدا. أن جنيدا saongghuna pasèra Imam Junaid, أن ponapa جنيدا pasèra Imam Junaid, قدس الله روحه العزيز. قدس moghâ nyoccè'ana Allah pasèra Allah, روحه dâ' kerrona Al-Imamul Junaid Al-Aziz sè molja, روي. روي ètengalè, èkamèmpè sanèka. روي èkamèmpè pasèra Imam Junaid. روي èkamèmpè pasèra Imam Junaid. في المنام, è bâkto asarèn. بعد موته, salastarèna sèdhâna Imam Junaid. بعد موته, salastarèna sèdhâna Imam Junaid. فقيل له, فقيل maka èdhâbuwâghi له dâ' ka Junaid. فقيل maka èdhâbuwâghi له dâ' ka Junaid, "ما الخبر يا أبا القاسم؟" ما الخبر, matènèng ponapa bhârâng الخبر panèka kabhârrâ? يا أبا القاسم, wahai Abul Qasim. قال, قال, adhâbu, ajâwâb pasèra Junaid, "قد طاحت العبارات." قد طاحت ongghu-ongghu èlang. العبارات. Ponapa bânnya'-bânnya' ibarat. وفنيت الإشارات. وفنيت bân èlang الإشارات, ponapa bânnya'-bânnya' isyarah. ما نفعتنا إلا ركعتان في جوف الليل. ما نفعتنا, ما نفعت ta' amanfaatè. ما نفعت ta' amanfaatè. Hah? ما نفعنا. وما نفعنا, nè sampèyan. وما bân ta' amanfaatna dâ' ka kaulâ sadhâjâ, إلا ركعتان. إلا kecuali ركعتان ponapa dua rakaat, في جوف الليل, è tengnga malem. في جوف الليل, è tengnga malem. Dhâddhi, dhâbuna Imam Ghazali ghânèka ketika acarèta'aghi carètana Imam Junaid. Imam Junaid nèka salah satu ulama ahli tasawuf, bahkan beliau ghânèka imam. Jadi, seperti halnya di dalam fikih kita punya imam, nggih. Jadi, imam di dalam fikih bâdâ Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad, Imam Malik. Di dalam ilmu akidah kita juga punya imam. Ada Imam Abu Mansur Al-Maturidi, ada juga Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Di dalam tasawuf kita juga punya imam. Sèra? Imam Junaid. Nèka Imam Junaid nèka pon cè' semma'an ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kabâdâ'ân nga' ghânèka, lastarèna Imam Junaid ghânèka sèdhâ. Imam Junaid ghânèka sèdhâ, pas èkamèmpè. Bâdâ salah satu ulama soleh amèmpè Fadilat Al-Imamul Junaid. Ketika amèmpè Imam Junaid, èparèksanè Imam Junaid. Sè ka'dimma Imam Junaid nèka mon cè' semma'an ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngghi. Napa dhâbuna Imam Junaid? è dâlem mèmpè ghânèka. Tahatil ibarat wa faniyatil isyarat. Adâ' sakabbhiyânna sè èkalako. Èlang kabbhi isyarat-isyarat sè ampon èlaksana'aghi ro èlang kabbhi. Ngajhi bân samacemma ro, ngajhi kètab bân èlang kabbhi. Tadâ' ghânjhârânna. Sanèka. Ma nafa'atna illa rak'atani fi jaufil lail. Sè amanfaat ka sèngko' satèya, bânnè kèng polana ngajhi rèya, ngajhi rèya, ngajhi rèya. Ya, walaupun itu termasuk, ngghi. Ma nafa'atna illa rak'atan. Lambâ' ko' pernah abhâjâng du raka'at tengnga malem, arowa sè amanfaat samangkèn. Dhâddhi jhâ' bong-sombong, ya. Jadi, anèka dhâbu ghânèka isyarah ka kita untuk tidak sombong. Polana la apal Qur'an, polana la apal hadis, polana la apal pan-sanapan polo kètab, cakang maca kètab, cakang mahami kètab bân samacemma, pas bong-sombong. Pon, bisa jadi sampèyan nèka maos kètab, ngajhi bân samacemma, bisa saja nèka tadâ' ghânjhârânna sakalè. Èlang kabbhi. Èlang kabbhi. Bisa jadi. Bisa jadi. Na'udzubillah. Oke. Mangkana dhâbuna ulama tasawuf kassa, kalakowan orèng nèka nilaiya kosong kabbhi. Dhâddhi kalakowan orèng solat, kassa kosong. Pasa kosong nilaiya, zakat kosong. Dhâddhi walaupun sampèyan asolat, nilaiya kosong. Sampèyan maca Qur'an, nilaiya kosong. Rèng-sabhârâng kalakowan soleh, kalakowan taqarrub ka Allah nèka nilaiya kosong. Berarti tadâ' apana sampèyan ngajhi, nilaiya kosong. Lah, sè pas kosong nèka berharga'a. Harus beri napa? Mon kosong ètambâ sèttong, dhâddhi napa? Dhâddhi 10. Ah, dâ' remma sè pas madâtengnga sèttong nèka? Nèka ikhlas. Dhâddhi solat mon tadâ' ikhlassa, mon tadâ' khoso'en, artèna kosong. Sampèyan asolat ta' ikhlas, berarti ta' khoso', berarti nilaiya kosong. Sampèyan apasa ta' ikhlas. Berarti nilaiya kosong. Lah nèka jelassaghi. Nèng hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jhâ' bhâsanya ma min shaimin, bânnya' orèng apasa nèka ta' ollè ghânjhârân dâri pasana, hanya sè èkaollè nèka lapar bân pelka'. Ini bânnya' kan sanèka. Walaupun secara fikih, pasana nèka pagghun essa. Secara fikih, solat orèng ta' khoso' nèka secara fikih, anèka essa. Coma secara ghânjhârân, ta' ollè ghânjhârân. Sanèka. Dhâddhi bânnya' orèng nèka asolat, ta' ollè ghânjhârân. Iyâ ollè napa? Iyâ ollè lesso ghânèka. Mangkana dhâbuna Imam Ghazali, khoso' nèka termasuk rukunna solat. Dhâddhi mon bâdâ orèng abhâjâng ta' khoso', bhâjângnga ta' essa. Dhâbuna Imam Ghazali. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi, iyâ essa pagghun mon secara solat, mon orèng abhâjâng ta' khoso', secara solat dan secara fikih pagghun essa, coma ta' ollè ghânjhârân. Nèka dhâbu sè nomer 2, sè ringan nèka ta' ollè ghânjhârân. Dhâbu sè berrâ' polè ta' essa. Berarti mon ta' essa, mon abhâjâng ta' khoso', osa ngolang polè solatta. Menurut Imam Ghazali. Jadi, Imam Ghazali nèka maso' ka kellas tasawuf pon. Maso' ka kellas tasawuf ongghu sanèka. Dâ' remma solat nèka sè anggep la bersih ya ghâllu sanèka. Ngartè kan? Ya, berarti mon ngala' ka mazhab Imam Ghazali ghânèka, ya ta' pernah essa solatta kita. Èulang polè. Solat sè nomer 2 ta' essa kèya. Mangkana, sètan ghânèka mon manabi orèng nèka pon asolat, ya dâteng kabbhi jâ pon. Bahkan lambâ' nèka bâdâ orèng kaèlangan, napana sanèka èlang, pèssèna nèka kaloppaè nyabâ' è kamma. Akhèrra, anu, entar acabis ka Imam Abu Hanifah. "Kadhi ponapa ka'dinto abdhina nyabâ' pèssè, èlang, anu, tasèngsal kamma nyabâ'na?" "Abhâjâng bâ'na." Dhâbuna Imam Abu Hanifah, "Napa hubunganna pèssè bân bhâjâng?" Ah, dhâddhi pokokna bhâjâng, abhâjâng, ghun Allahu Akbar, enga', oh. Sabâ' dinna', langsung enga' sanèka. Dhâddhi jâ pèkkèran nèka lakar ketika solat lakar masèttong nèka. Ghâmpang kaangghuy mèkkèr sabhârâng. Kaangghuy mèkkèr sabhârâng nèka. Ghâmpang sanèka. Mangkana neng Fathul Mu'in kassa, di bâdân kita bahas bahwasanya èsonnataghi orèng mon asholat ghânèka makosong pèkkèran. Makosong pèkkèran. Mangkana ketika neng fikih kita nèka dimakruhkan asholat è dâlem kabâdâ'ân jhu kento, jhu kemmè, jhu taè. Lah nèka ta' dianjurkan. Napa polana? Karena otomatis mon orèng nèka abhâjâng è dâlem kabâdâ'ân jhu kento, jhu kemmè, jhu taè, ya pagghun ta' kèra hoso' sanèka. Kabhuru sè marè ya sanèka. Polè è dâlem kabâdâ'ân cè' ngantoka, kok ta' kèra hoso'. È dâlem kabâdâ'ân lapar sara, ternyata pon bâdâ hidangan dâteng sanèka. Wah, ajâm ya, dan apa pagghun lapar, ayo bhâjâng ghâllu, ta' kèra hoso'. Kok ajâm ya ada. Dhâddhi, carèta dâri Imam Junaid ghânèka sè ècarèta'aghi Imam Ghazali, ini carèta nèka, bâdâ orèng amèmpè Imam Junaid sanèka. Cè' bahwasanya sakabbhiyân kalakowan èlang kabbhi sanèka. Ta' manfaat sakalè kecuali dua raka'at asholat è bâkto malem. Anapa? Ma' asholat è dua raka'at è bâkto malem nèka sè manfaat. Karena mon orèng nèka asholat dua raka'at è bâkto malem nèka rata-rata kabânnya'an ikhlas kabbhi. Tadâ' orèng nèka asholat dua raka'at neng romana, èghunjhi labângnga, abhâjâng dua raka'at, kol sèttong malem misalkan ta' ikhlas. Riya ka sèra. Kan sanèka. Kan riya'an bâdâna kan cuma ka Allah. Berarti mon riya ka Allah, berarti kan ikhlas kan sanèka. Heeh. Dhâddhi mon orèng abhâjâng tengnga malem kassa, kalau dipersenkan ni para' dâpa' 100% ikhlas sanèka pon sanèka. Para' dâpa'a nèka. Para' dâpa'a ka tingkatan ikhlas ongghu sanèka. Bhidhâ mon orèng asholat neng Iyâ, rang-terrangan sanèka. Toko, wah, kena, sholat dah. Abhâjâng pa' raka'at, kena, sanèka. Ya Allah. Allahu Akbar. Kadhâng èkaloppaè raka'at aja. Cè' sanapa? Paghi' was-was polè. Ini kepentingnya ikhlas. Tapi Imam Junaid ini kah, tahatil ibarah. Ibarah-ibarah yang telah dikatakan, yang telah diungkapkan, yang telah ditulis di buku-buku, di lembaran-lembaran, isyarah-isyarah yang kita garap dari sebelum-sebelumnya, hilang semua. Ma nafa'atna illa rak'atani fi jawfil lail. Tidak manfaat kecuali dua rakaat sè èlaksana'aghi tengnga malem. Dhâddhi sè maksod ibarat ghânèka ilmu-ilmu zahir. Ya. Isyarat ini ilmu-ilmu batin. Allah, ya, apa ma' encan ghi' buru ma' yang bermanfaat hanya dua rakaat è tengnga malem? Ya, karena ta' mungkin orèng abhâjâng tengnga malem, è bâkto pè-seppè, tadâ' orèng nèka pas è dâlem kabâdâ'ân riya. Riya ka sapa? Ta' tao, riya ka sètan. Nasyi'atal laili hiya asyaddu wata'aw wa aqwamu qila. Ayyuhal walad. Cong. La takun minal a'mali muflisa. Wa la takun minal ahwali khaliya. Bi an yatayaqqana annal ilmal mugarrad la ya'khudul yad. Ayyuhal walad, Cong. La takun, jhâ' bâdâ sampèyan. La takun, jhâ' bâdâ pasèra sampèyan, minal a'mali, dâri bânnya'-bânnya' kalakowan. Minal a'mali, dâri bânnya'-bânnya' kalakowan, muflisan, panèka sè bangkrut. Wa la takun minal ahwal khaliya. Wa la takun, bân ta' bâdâ, bân jhâ' bâdâ sampèyan. Minal ahwali, dâri bânnya'-bânnya' kabâdâ'ân. Khaliyan, panèka seppè. Bi ayyatayaqqana, kalabân kodhu andi' kayakinan pasèra orèng, annal ilma al-mujarrad, dâ' ka saongghuna ponapa èlmo al-mujarrad sè malolo, la ya'khudhul yad, La ya'khudhu, ta' bisa ngala'. Al-yada, dâ' ka tanangnga orèng ghânèka. Dhâddhi nèka pesan dari Imam Ghazali selanjutnya adalah bagaimana ilmu itu bisa menjadi ilmu yang manfaat. Dhâbuna Imam Ghazali, "La takun minal a'mali muflisa." Jhâ' sampè' sampèyan nèka bangkrut dari kalakowan. Artèna, sè bâdâ coma èlmo malolo. Tao jhâ' bâdâ pasa sunnat. Tao jhâ' bâdâ solat sunnat qobliyah ba'diyah. La tao kabbhi duha, bâdâ duha, bâdâ witir, bâdâ napa polè tahajjud. Mon èlmo bâdâ, mon materi bâdâ, coma kalakowan tadâ' sakalè, nèka muflis nyamana, bangkrut. Dhâddhi pesan dari Imam Ghazali, sènga' sampèyan jhâ' kor èlmo taker. Kalakowan padâ ghârâp kèya kan sanèka. Nèka sè pertama pesanna. Pesan sè nomor dua, "Wala takun minal ahwali khaliya." Jhâ' sampè' embâ'ân ta' andi' kabâdâ'ân, ta' andi' kabâdâ'ân bân Allah. Napa maksodda kabâdâ'ân bân Allah? Sampèyan nèka andi' tradisi, andi' adat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tradisina bâ'ân sè èkalako bi' bâ'ân? Oh, tradisina ghulâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ mon marè sobbhu pagghun maos la ilaha illallah sanapa kalè. Dhâ' nèka andi' hal. Kita nèka mon la napa istiqomah dâ' ka sèttong kalakowan, berarti kita punya hal dengan Allah. Kaifa haluk ma Allah? Bagaimana keadaanmu dengan Allah? Alhamdulillah, keadaan saya dengan Allah, setiap hari saya bisa membaca satu juz karena Allah, gitu kan? Berarti andi' kabâdâ'ân bân Allah. Mon kita nèka, Pak, ètanya'aghi mangkèn, dâ' remma kabâdâ'ân sampèyan ka Allah? Buh, apa ya kabâdâ'ân? Pagi tèdung, sore ngabuburit, ya malem ngopi, nonton, apa? Main, ya Allah. Berarti kita nèka, mon ètanya'aghi nga' nèka, ta' andi' kabâdâ'ân kan sanèka. Ta' andi' hal. Nah, nèka mon ulama tasawuf itu kaya dengan ahwal. Jadi kabâdâ'ân nèka bânnya' bân Allah. Kabâdâ'ân nga' ini, nga' itu, dan semacamnya. Jadi dua pesan, masya Allah, luar biasa di Imam Ghazali. Jhâ' sampè' sampèyan bangkrut dari kalakowan, jhâ' sampè' sampèyan nèka ta' andi' kabâdâ'ân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' sampèyan nèka mèskèn kabâdâ'ân dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi an yatayaqqanal ilmal mujarrad la ya'khudz al-yad. Ya, sampèyan harus yakin jhâ' bahwasanya mon coma èlmo nèka ta' bisa nyalamettaghi sampèyan paghi' neng akhèrat. Dhâddhi sampèyan walaupun apal kètab, apal Qur'an, apal sabbhânna kètab nèka ada di luar kepala, pon kodhu cè' apal ongghu. Nahu, saraf, hadis, mustalah hadis, tafsir, bân samacemma. Sakabbhiyânna èlmo sè èkaandi' bi' sampèyan nèka ta' bisa anyalamettaghi sampèyan paghi' neng akhèrat. Ta' bisa. Sè bisa nyalamettaghi sampèyan lagghu', ya, nèka bhuto kalakowan. Nèka, al-ilmul mujarrad la ya'khudul yad. Persamaannya, lha nèka marèn Imam Ghazali nèka aberri' perbandingan. Padâ bân orèng sanèka. Orèng andi' 100 senjata. Bâdâ orèng mangkèn andi' 100 senjata. Setiap senjata nèka kemampuannya luar biasa. Lah, 100 senjata nèka èsabâ' bi' sampèyan è adâ'ân. Nèka nin sampèyan. Pas bâdâ moso, bâdâ moso, terro aperrang bân sampèyan. Sampèyan neng-enneng sanèka. Dhâddhi senjata, 100 senjata nèka ta' èangghuy bi' sampèyan, ta' èghuna'aghi bi' sampèyan nèka. Coba sampèyan matè napa enten? Èpalobâr bân moso. Dhâddhi ka dhâbuna Imam Ghazali padâ bân orèng nga' ghânèka. Andi' bânnya' senjata, èdâtengngè moso, tapè senjata ta' èangghuy. Walaupun senjata luar biasa pon sanèka. Sèttong senjata bisa matè 100 orèng misalkan, ketika digunakan. Ya. Perumpamaanna, orèng nèka mon andi' èlmo bânnya' ta' èghuna'aghi padâ bân nga' ghânèka. Manfaaten senjata sè bânnya' nèka ka orèng. Ta' manfaat. Nah, misaluhu, ya, Cong. Perumpamaanna, Cong. Lau kana ala rajulin. Lau kana lamun bâdâ ala rajulin panèka attas orèng lakè' fi bariyatin è dâlem padang sahara, è dâlem tana tandus, asyratu asyafin, ponapa 10 bânnya'-bânnya' peddhâng. Hindiyatin, sè bhângsa India. Peddhâng India nèka peddhâng yang tajamnya luar biasa. Mon lambâ' nèka setiap bâdâ peddhâng sè cè' tajem ongghu, biyasana ènisbataghi ka Hindi, ka India. "Hadza saifun Hindi," ini adalah pedang India. Berarti mon ngoca' pedang India, bola lah. Tajem luar biasa sanèka. Sebelum èpaseddhing ka bhârâng, bhârâng la togel kaadâ' sanèka, dhâri tajemma sanèka. Nah, ma'a aslihatin ukhra asartana senjata-senjata, ma'a aslihatin asartana bânnya'-bânnya' senjata ukhra sè laèn. Wa kana ar-rajulu syuja'an. Wa kana bân bâdâ ar-rajulu pasèra orèng ghânèka syuja'an panèka sè napa? Sè berani. Wa ahlal harbi bân ahli dâlem bidang peperangan. Wa ahlal harbi bân ahli dâlem peperangan. Fahumila maka èkèbâ. Fahumila maka èkèbâ alaihi attas orèng ghânèka asadun, ponapa singa mahib sè nako'è. Asadun ponapa singa mahib sè nako'è. Ma dhannuka? Ma dhinèng ponapa bhârâng dhannuka panèka prasangkaan sampèyan, dugaan sampèyan. Hal tadfa'ul aslihatu syarrahu minhu bila isti'maliha wa darbiha? Hal tadfa'u, apa-napa bisa nolak? Hal tadfa'u, apa-napa tadfa'u bisa nolak? Al aslihatu, ponapa bânnya'-bânnya' sanjhâta ghi' bhuru? Al aslihatu, ponapa bânnya'-bânnya' sanjhâta ghi' bhuru? Syarrahu, dâ' ka kajhubâ'ân asad. Syarrahu, dâ' kajhubâ'ân asad, minhu, dâri orèng. Bila isti'maliha, kalabân tanpa aghuna'aghi aslihah. Bila isti'maliha, kalabân tanpa aghuna'aghi aslihah. Wa darbiha, bân mokollaghi aslihah. Wa darbiha, bân mokollaghi al-aslihah. Wa minal ma'lum, bân dâri sè ampon ma'lum. Wa minal ma'lum, bân dâri sè ampon ma'lum, annaha. Wa minal ma'lum, bân panèka termasuk dâri sè ma'lum, annaha, dhinèng saongghuna pa-napa ya aslihah. Annaha, dhinèng saongghuna pa-napa aslihah, la tadfa'u, la tadfa'u, panèka ta' bisa nolak. La tadfa'u, panèka ta' bisa nolak, illa bit tahrik. Illa kecuali bit tahrik, harus èpagerra'. Illa kecuali bit tahrik, harus kalabân èpagerra'. Wa darbi, bân èpakollaghi. Wa darbi, bân èpakollaghi. Lah, napa maksudda? Mangkèn, ca'èpon Imam Ghazali, perumpamana orèng sè andi' èlmo bânnya', tapè èlmona ta' èamallaghi, padâ bân orèng bâdâ neng sèttong lapangan, bâdâ sèttong lapangan, orèng nèka aropa'aghi orèng sè jago, orèng sè hebat, orèng sè berani, pas è adâ'ân nèka bâdâ 10 peddhâng Hindi. Peddhâng India sè tajemma luar biasa. Bân ma'a aslihatin ukhra, andi' sanjhâta sè laèn. Dhâddhi orèng nèka mampu untuk aperrang, orèng nèka semangat, orèng nèka kowat, orèng nèka, napa polè? Cè' beranina. Cè' beranina. Intina luar biasa nèka, multi talenta orèng nèka pon sanèka. Mon kor bes-ngebbessaghin moso nèka, èpatolghâs mon kor moso. Sanèka 40. Dhâddhi andi' sanjhâta bânnya', orèng lakar luar biasa. Lah, pas èdâtengngè singa. Èdâtengngè singa sè nako'è. Nako'è. Tapè orèng nèka kor neng-neng sanèka. Dhâddhi sanjhâta adâ' èkasandhing rèya dan ta' èghuna'aghi. Kamampuan sè bâdâ è abâ'na ta' èghuna'aghi kor neng-neng sanèka. Coba, ponapa sanjhâta sè adâ'ân nèka bisa membela orèng nèka? Ta' bisa. Èsalbât bân singa. Napa dhâbuna Imam Ghazali? "Fama dhannuk?" Coba, kèra-kèra napa dugaanna sampèyan? ka orèng ghânèka. Apakah hal tadfa'ul aslihat syarrahu minhu bila istimaliha wa darbiha? Apakah senjata ini bisa membela dia tanpa dia gunakan senjata ini, tanpa dia gerakkan senjata ini, tanpa dia pukulkan senjata ini pada singa tersebut? Apakah itu semua bisa terjadi? Tidak bisa terjadi. Kalla. Wa minal ma'lum, sudah maklum bahwasanya senjata-senjata yang ada di samping dia tidak akan bisa menolak keburukan dari singa tadi, kecuali harus digunakan, harus digerakkan, harus dipukulkan pada singa tersebut. Fakadza, dhâbuna Imam Ghazali. Fakadza, maka sapanèka jhughâ orèng nèka manabi èlmona bânnya', kamampowanna nèka è dâlem adakwah, è dâlem acarama bân samacemma. Luar biasa pon sanèka bisa ngala' atèna orèng. Coma abâ'na ta' ngamallaghi ka èlmona, padâ bân orèng ghi' buru sè andi' sanjhâta bânnya', tapè ta' èghuna'aghi. Dâremma èsalbâg ghânèka bân singa. Salbâg bân singa. Ngartè ghi? Fakadza, maka panèka sapanèka jhughâ. Lau qara'a. Lau qara'a, lamun maos, lamun ajhâr, rajulun pasèra orèng lakè', rajulun pasèra orèng lakè', mi'ata alfi mas'alah, dâ' ka 100.000 mas'alah. Mi'ata alfi mas'alatin, dâ' ka 100.000 mas'alah ilmiyatin sè bhângsa èlmo. Wa ta'allamaha, wa ta'allama bân ngajhâri. Wa ta'allama bân ajhâr pasèra rajul ha dâ' ka ya mi'ata alfi mas'alah. Ha dâ' ka mi'ata alfi mas'alah wa lam ya'mal biha. Wa lam ya'mal bân ta' ngamallaghi pasèra rajul biha kalabân mi'ata alfi mas'alah, la yufid, panèka ta' bhâkal aparèng faèdah illa bil amal. Nah. Padâ bân orèng can ghi' buru, orèng nèka mon andi' èlmo ta' èbâca padâ bân, ta' èamallaghi padâ bân orèng bâdâ è nga'-tengnga'an asat, andi' sanjhâta bânnya' tapè ta' èghuna'aghi, èsalbâg ghânèka bân asat. Padâ kèya orèng nèka mon sompamana ajhâr 100.000 mas'alah, 100.000 masalah, atau kita katakan 100.000 kètab. 100.000 kètab. Èwisuda 100.000 kètab, tapè ta' èamallaghi, maka nilainya kosong. Nilainya kosong. Kosong. Mangkana, bâdâ sèttong ulama nèka ngarang kètab Iqtida'ul Ilmil Amal. Bahwasanya ilmu itu menuntut untuk diamalkan. Ngghi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita cukupkan sampai di sini saja ya, karena ini berhubung apa? Ini sudah hampir buka puasa. Ajilul fitrah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل.